Qansina yachakuqkuna, imaynalla kashankichik? Tukuy niykichikpaq uj hatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa uywakunamanta parlarikusunchik. Ajina kaspaqa qallarina kachun. En este video estaremos aprendiendo los nombres de los animales, así que te invito a que te quedes hasta el final de este video. Pero antes de iniciar este video, te invito como siempre a que te suscribas a este canal, que nos regales un like y que puedas compartir con todas aquellas personas que están interesados en aprender esta lengua que es quechua. Sin más que decir, empecemos con este video. Imataq kay uywaqpata sutin? Kay pataqa pilpintu sutin. Pilpintu. Kay pataqa khuchi sutin. Khuchi. Kay pataqa p'esqo sutin. P'esqo. Kay pataqa hamp'atu sutin. Hamp'atu. Kay pataqa michi sutin. Michi. Kay pataqa kay pataqa atuq sutin. Atuq. Kay pataqa katari sutin. Katari. Kay pataqa ch'uspi sutin. Ch'uspi. Kay pataqa huk'ucha sutin. Huk'ucha. Kay pataqa quwi sutin. Quwi. Kay pataqa allqu sutin. Allqu. Kay pataqa usha sutin. Usha. Kay pataqa waka sutin. Waka. Kay pataqa wurru sutin. Wurru. Kay pataqa k'anka sutin. K'anka. Kay pataqa wallpa sutin. Wallpa. Kay pataqa chilwi sutin. Chilwi. Kay pataqa khuru sutin. Khuru. Kay pataqa kawra sutin. Kawra. Kay pataqa pili sutin. Pili. Kay pataqa chawlla sutin. Chawlla. Kay pataqa jukumari sutin. Jukumari. Kay pataqa charapa sutin. Charapa. Kay pataqa anka sutin. Anka. Kay pataqa yuthu sutin. Yuthu. Kay pataqa añathuya sutin. Añathuya. Kay pataqa akatanqa sutin. Akatanqa. Kay pataqa piki sutin. Piki.